I'm in the waters. I'm diving through the waves. Under the water. I think starting with I is a bit. I've been the water. I am me the water. I am the water. I've been the water. I've been the water. Und der Dov selber als besonders, muss ich auch noch dazu sagen, das ist ja total irre, das ist ja total schreck. Der hat ja mitgegabt beim Projekt, als wenn das seine Geschichte gewesen war. Der hat ja mitgefiebert und ist ausgeflippt, vor allem von Bernd war er so begeistert teilweise bei so einer Stimme, das hat man genau gemerkt, war von der Marietta, weil die zwei haben ja bei ihm aufgenommen. Wobei Bernd die gleiche Stimme hat wie der Dov ist, da hat er so begeistert. Stimmt, ja. Because... What, where did that come from? They've been great and surprised me actually because when you start working with people you've never met before, they could be terrible, of course, and you wouldn't know. But not at all, no. I think, you know, I've been quite lucky that both singers are quite sort of natural and, you know, already understand it. Because the worst thing is getting and working with singers who just like to hear their own voice and don't really have any understanding of what their place is in a song. So, yeah, it's been really good for us. Hair. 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 Crying hair. Crying. Crying hair. Imaginations. Haar Theせて. Ca Village. Haar Theene. Haar Theせて. Hallelujah. H transmits Montage on to Game.